e kapu moe ono I uoka ha'a mohe ofo moe kala o Tonga te uhu fanga he gara malo ai fuga Gausu fia he ofa honoa Kore peke u whakamalmal, tala whakatapu kakato e whanua pia moe lotu ka kei ata pe mua pia moe se wani ti ai o tua, pia moe tangata ke whakahoko atu e tau polo kalama
o ku tawanga kiai koe ki I puluwawe peeni usu fruti puluwawe peeni koe uhi koe palaki poe pe hono tuunga koe ko ufalahe atu ka mautolu whakawhitai peki o tua koe tauhi whai ma mautolu mo ngai famili wau sia a whakoloa koe ni whamalola hi atu ki mautolu u whakamoreho mautai mihe aha kotoa pe ki tau kau whakataha I he tau porokalama usu furuti pe he foki ki he kau frontline ni me I kare Hawaii Australia New Zealand pe he foki ki Tonga tau lau koroa ai pe lau tapuaki ai kore pe ke toi hoko pe tau ki whanongonongo koe ni pe tau toki hoko atu ai pe koe whanongonongo koe aho ni ki whanongonongo atu ai pe ki he teu ai tina o wa a taha piri tau hala I aho taha tolo me o whaia I meripuane ta tau pe koe tina na whai koe I sene o ku koe po uri hifo e taha tolu aho taha tolo me koe feituku ko Brunswick ko feituku ko Brunswick Road a ko faito'o no Brunswick Road memipa memipa ko taimi ko fitu fiafi ko mo ofa ko tola te au ki tikite ai ko fanga paanga ki si tokoni ko tau kai ngai Tonga ko o ko po au ki ngai fanga paanga ko ni ko uhi ko me ande tau wala vai o kau fakakatoa ai ho tau kai na Tonga e tau ofa ko tau fonua ua mai mo e tahine pe tau ilo fetuku alu ke tau paanga pe ku pau e fetuku alu ki ai pe mahino e au ke fetu na tau mo aki ai aia ko meripuane he aho taha tolu o me pe ken pela rewa tina ken pela I he aho wanoa me ai ko weekend koe I meripuane weekend hoko ko ken pela ia ko whaampe ke u tuaki ai ngahi tina koe ni mo pou ki ai he ko pou lahi ki ai koe ke tau whai tau dole tau toko ni koe uhi koe tau koe aha tau mua ko mea kui koe tokoni maka tuunga pe he ofa ki o tau ngai famili mo tau kai ngai Tonga koe ofa ko tau famili whai pe ia I he taimi ko toa pe ka koe ngahi mea ni kuala tau lava I o aku atua I ho tau nima toko ni ki he kakai koe ke tau ilo u tau silo pe koe kakai koe te nau whai ka maari he ngahi toko ni koe tau whai pa kou tui koe mea kui koe ofa whakakalaisi o whai he whai ngā toko ni paanga ofa whakalaisi o whai kau muri he ngahi whonua muri mo ofa whai ho tau kai ngā Tonga koe mea mahu I ngā ai mahino e halanga paanga halanga o toko ni o whalala anga pe mahino e a ki kakai tau mua koe mutolu koe family tu meripuane me kai ngā meripuane ko toa pe koe point of contact ki ko Adelaide monu koe mai koe ne fika telefoni koe noa wha walu noa fitu noa wha noa wha walu noa fitu noa wha noa o fitu taki ki ai pe koe Facebook a pe koe te laite monu fe mauia ke totongi katoa ngā hiti ki te ui ke whakaosi o mahina koe ni ka hoko mai ane ku kamata fo'o o ku fe maui ke totongi ui ke whakaosi ko e peleri mau ke asilini ke whai e teu ai tina koe ni o free course meal ai a koe ki kai mama ki mua be hau e meini pe toi hau rewa mo hiki ngā ua ko tina koe free course meal ko no teu ko teu ngā whakatonga ko teu ngā koe ki tina koe ni meripuane ko teu whakatonga koe wala island ngo fua peke ke tui mawhoi wala whakahau wai I pe wawhoi wala ka koe wala island style night mandu I ko te ke pau mai e whotutu koe ken pela ka mai na whotutu e tuka tu moia hai koe whai pehe aho taha tolo whai taha tolo me whai le vai aho wanoa me na ke pewi ke ta
koe hanga ia ki tu waki o e te amanatina ke whakahoko i meripuane. Kai ngatonga i meripuane, faka'ofa o fakapau te tau whetau raki i meripuane i he tina ko e ni. Pea koe tau ki tu waki a ki he ahoni. Sai, koe ahoni. Te kamatake ki mea koe ni. Kamarabe kumono mai he hoa e ni telefoni. Koe komeni e tau poro kalama ni a fi. Ia koe foi komeni e tau taha koe nina ne pehe. E whakaau pito ke tae ori ho poro kalama. Koe kia hau poro kalama au ia te ke tae rea ai ki he patoa. Whakaau ke tae ori ho poro kalama. Koe kia hau poro kalama e te ke tae rea ai ki he patoa. Ko kore whamore more atu pe ke toko ua koe ni. Pea ko ilo pea uia koe nau tae ori ia pe koe kurea ki he patoa. Kau talatu ai pea uia he ahoni kia moutoru e kau patoa. Koe ku misiona na ku hu mai ai ke poro kalama koe patoa. O koe mea kui he pon ngai ngoe koe pest control. Maino ai koe whanki insectite mo whanki pesticide koe i he ngoe. Pea kui ai hono mea ku whana aki. Mai mea ta koe whana vao. Unihanga control mau pe vao. Ko hi he tene whai e mau e wao ko ia. Pea koe pe kakaia o ku totongi nau tolu ke nau mai o toka ngai. Sai, koe ngahi moto wei me ngai halalalahi. O koe pe kakai o ku totongi he pure anga ke nau ha. Tau hi mau pe hono kosi mo whakamaa. Ko tau ngahi misiona kehe pe o komi kia tau tolu. Ui ai peho misiona au toko taha na i tamai ku ke tae ori ia. Kaku ke tae ori ia. O ku lahi e vitio a asiata mo mea. Hiki atu ki ai koe vitio te ke ori ia ai. Ko hoku misiona na aku hu mai ai ki he politikare. Koe patoa. He kuos mahino hono uohona. Koe mea koe ki he whakatonu tonu e. Ai pure anga i o te taurea pe tau ne ai pe mea khala taurea ki ai. Pea ka koe. O ku takitaka pe tau. Koe pe kakai nai to tong pe ke nau nos pe na to huo kanini pe. Nos pe o siofi pe kanini. Asi pe hokai. Pea kanini pe mea kotoa pe. Pea pe he pe patoa. Nau ngahi oho ko he tainimi. Koe o mai mautolu ke kontrolo pe nautolu. Ta ofipe. O te ke hau ko tala mai ka e ori ko rea ko tau peu ke rea ke patoa. Iyo, rea pe ki he mo oni, he ku tau osi na tau osi au tau rea si o ke fupalaku na au ki ai whonua. Rea mo e patoa. Malie e talanoa na e whai koe e loteri, ka koe mo oni e loteri. Koe tuu mai e ahoni e kau patoa talanoa ki he trucks, Iyo oku mou ilo rei hena mou involve he trucks. Te pau te mou eke mai pe koe hae uhinga, koe hae whakamona mou involve he trucks. Ko ku tau kete koe na ko Saia koe i utulau. Ko Saia ko tau kete ko toko ua. A Saia. Na e whai ki ai whakataha ai ha. Ko kaua Saia e kau ulu'i feke i Tonga he tila. Tipo taimi Amerika he tila. Kai ke te lava he PTOA ai o whakapuripuri e nau involve mo i kautila. Na e whai e whakataha ai komiti Tonga maa Tonga, ai Liiki, komiti ai PTOA. Na e whai ke he api ko e tamatila ko ia. Kai te whakapuripuri ia. Pako e talanoa monia e loteri. Talanoa monia e loteri. Uku ifo e talanoa a asiata ke trucks. Koe uhi he na nau iai. Na nau ngāu e he mea ko ia. Pea koe fo i mo oni i me ai. Koe mea benea ku ori. Hange koe mea koe nau talatu. O stalano au mo ondurei. O stala mai ondurei ia ai ulu'i feke koe tonga. Na o stalatu au e. Ai fo i ulu koe ni. Na e ase talanoa koe feka mo mea haka koe kolonga. Na o stalatu e au ia. A kakai ko ia. Pea koe famili pe ia o oku ia. Koe kau Langi i kolonga. Koe kau te fito ia o e aisi ia. Ului feke u tolo.
Ka misione Filipe le ka ia. Ko e toe, ke mau e whakamooni. Ko e ngahi me ai a koe ku, na e fuku konteina ran pulu malo pe vareti. O e tuku aki e whare e tu. O koe ke uhinga ai whaihia e kai e tafa aki, ke tuku aki ia e whare e tu. Koe talanoa ia o ni foi tolu. Foi tolu. Ulu'i feke tolu. Koe kokeini, ulu'i feke taha me se ne. Ngalo ai hingoa ne ai mai e oni i se ne. Pau koe ke irifia o nia ke talanoa he mea ko mo oni. Koe mea koe ke tauto e lere takai pia whakamana mana. Koe mea koe ke he involve e kau polisi o koutu iau ki ai. O ku involve e kau polisi a he mea koe a koutu i. O koe ufektia koe a koe foi mea eni. Na mou pehe o ku pou e tu ke trucks i kai. Koe mea na mau pou ai he hura ki hu mai a hai. Me mounga. Ko hia ku mau loto ke tau e trucks. Mau loto ke tau e trucks. Pia, fai mo waipa kau trucks. Kau polisi ko oku uri. Fai mo waipa mo nau tolu. Hange koe talanoa koe ki a esiri. Ko wilo rerei a esiri. Esiri koe ni spekita polisi. Koe haa kone ki a esiri koe ki kolonga. Koe fae a esiri mei kolonga. Ini spekita polisi koe esiri fua. Koe ne fae koe kolonga. Koe hau toe whakae nei kai ki asia i hingoa. Koe hingoa e talatu. Kana os talatu e au ki mua e polo kalama. Na os talatu e au ki mua e polo kalama. Koe kau tama Langi, koe kau tama ena nau whai kolonga mea. Pena nau hiki mai ki wheko ana longo mahalo pe ko hawa kau tua na ia ho nau api ai na nau mawhai ai. Koe tano koe ako tano. Pau koe ke te ai tau toluia ke te ai ke te fufu i holo. Tau ai hanga tonu pe. Ai atu pe iyo. Ko pai la ta koe kolonga. Koe talanoa mo nia. Koe kapau ai ki he kolonga mo ne koneki ka esiri. Iyo. Koe whae a esiri me kolonga. Tau toe hoha a ia he ene. Koe hingoa aina ko talatu. Mea ia e kau polisi. Mo whakamau anga. Ai hoko atu ki he bea ko ia. Ilo mo e kakai i Tonga ke nau koneki. Mai mo e whakamooni. Ka koe mea koe potu ngai polisi. Ko pau ke mau e whakamooni. Pea toki whai ngai mea ko ia. Tau fo i tato he puhi vewe mo e whakae nene. Mo e talatu koe e whakamooni. Whai mo have whakamooni ki he. Ka pau kuia whakamooni. Whai mo ave ai whakamooni ki he. Ko ia ere noa. Koe... Foi laine tolu ki Tonga he, na e wha. Laine tolu ki Tonga he aisi, na e wha. Mate ta, to e tolu koe. Ngahi laine lalahia ki Tonga koe. Ai kou tātu ere noa, ko tau kai ngā pe. Ilo pe e taki, nau talanga taki mea koe ni. Meki tau tue whakapuri tau tolu. Koe tau ai mea mo oni, whe mau he nea whio ke tau. Kana o stano au ki mua. Nai polo kalama au ki mua na o stano au ki mea koe ni. O te aia to e ki ko i holo. Ai whaimo tuku mai mea koe. He o se ute kakai hono. Whakamana mana i mai ko hai mo hai. Ko tau tolu. Ai mea mo ni ai anga tonu pe. Ka koe mea koe ia. Hange koe ulau. O mai pe me ngai sosi pe me Tonga. Ngai sosi koe ia ka unau fie mau. Yo talatu ke sosi koe ke na woki a talangi tamu koe anan talamai ka te au. Paku koe nu koe ki ute. Na os ilo re rei pihe kau polisi. Iyo. Koe aho nia koe wango koe tanoa koe e asiata mo mea whahela te e whakamana mo e whakamooni whai mo o rea ngutu koe mea ko rea ngutu koe mea ko whetanoa ki he aho ni ko whetanoa ki he Maka Maile
Tānoa ke Maka Maile. Ko hinga motolo ko tupe ke ki tānoa be. Ko lo be motolo mos maino be motolo Maka Maile. Ko Maka Maile ko laki ngawe ana fai ula paremia ko Tonga ko te vita unga. Foha ko tupo uluaki. Alo tupo uluaki. Ai mandui foki na pekia ai alo ya ko tupo uluaki. Pea mei pekia alo tupo uluaki inu usila. Kei mo ui pea tupo uluaki la ko fie pe ENE ki anaya. Kei la ko fie pe ENE ki ana. Pea ko uluaki ngā ue ia na fai teita unga i Tonga. Ko tahe ne ngahi ngā ue, ai ne whakotu e ngahi Maka Maile. Ko hinga ko guia e koloko ko maile taha i Tonga. Ko uhi ko fu maka ko he manga wha, ki fu pou e ngenga maka wha, fu pou maka ko ia. Ko ulaki fo i maile. Me tu unga fuka, ia fu pou ko i maile taha, ko fo i ulai ki maile. Ko hinga guia e fetuku e ia, ko maile taha. Ko fo i ulaki taha i maile. Pea ku aluai, ko e atere i he tōmua koe mahalo whihanga aki me api ko si lau kolo ki haka ofisi. O koe fo i pou e nge ngai tahai. Koe maire hono ni maia. Maire hono ni maa utu i atere. Pea na e pehe koe uhi ngai e Maka Maile. Maile taha, maile ua, maile tolo. Ko hinga koe kui ai koe uiha. Koe Maka Maile, hena e tō e makai. Koe uhi, koe sino koe o e pirinisi. E pirinisi kalauni, na ne tō e Maka Maile, oku mea i malaelahi. Pegi tangaki mai, ai ula pare mea tō ngaki malaekula. Kei mea pe i malaelahi. E koe malae whakatui e o ki tui uiha. Tuai mo makai. Maka Maile, ko sino ko ia ko Maka Maile. Tau ngawe aki lau fika. Ko hihi ko whakailonga. Ene ngawe. Ngai ko tau ngā ke Maka Maile. Ko whaai ngawe aki PTOA. Whakawhetai ko au ki ho Maka Maile. Hono. Ua noa. Ko mo uia ko au. Hiki tō. A lau hono fika. Hono PTOA ki Maka Maile. Ko hinga ko tānoa ki he Maka Maile he ahoni. Na kurere ta ne po o tari mai o lera koe ke aiki me ake. Koia. Na kurere aiki me ake i mai wakapuna ko wala whalolo e passporti. Atu o tamai he o tama koe kau he pure anga. Tokoni koe ke taine princesi ko ketis, ki nango ketis. Wena ne fetongi mai koe atasi kuluni. Na iai pia mwe masi koe mei tonga immigration ni une fai mea koe ki u passporti tasmani telefoni. Na iai pia mwe fai fekau tokoni koe ki a sene makagi tamko paula. Whakawhiawhia mau whiloa ki a nea whiai ko wala tau kai ki passporti. Na utamai peke mau ere e lai o tari ai Maka. Ko tai mwana e whakaholo mai e kau talamou. Ko mai mei tonga e tori. Ko sio au ia ki he Maka Maile o e tori. Malie e tānoa koe ai kau tangata. Whakafuofua ki te au hongo fulu miliona. Oku laku ki he whonua he tau. Mei he kau tori koe na Australia. Pea monu sila. Te au hongo fulu miliona. Laka nge tau pasete fitu mo fulu tupu. Whakatoa pasete fitu mo fulu tupu. Kau tau tua o sio ane po. Fai e lotu, fai e hiwa, fai mo e lotu. Fai mo e rea, taritari nau tolu whakafongai princesi. Na e taritari he pure anga nau tolu ki hene. He matui koe ngau e whakapure anga. Koe kau tori, koe kau ngau e whakapure anga. He nao mai me pure anga, ke pure anga taha. Sio au ia whakalaka. Ihe whakaholo mai e kau talamou ane po. Sio au ia ko ki he Maka Maile, koe foi ngau e koe ni koe Maka Maile. O e tangata na e maka tu ungai e tau mau e whainga maari e koe ni
Pa koe whiawhini, o whakamu ke talanoa ke ngahi Maka Maile pehe. He kou manatu e whenga koe a tamatui a tupo wha hawhainga maari e mono kakai. Koe tamatui a na wholau holo he ne whenga ma hono kakai. Langa e ako i Tonga, koe Maka Maile ia ai tamatui. Maka Maile tau foki ange kia tupo uluaki. Maka Maile tupo uluaki na ne hanga o tuko e whonua ki he otua. Hanga whakatau atai na e Tonga me e pōpula. Na ne hanga o whao e konistu tone. O hoko a Tonga ko e whonua whakakonistu tone. Ko e ngā ue ia koe na tauhanga o whakangingila. Tonu mia he fu pe tanu mia pe tau mai o keri o whakangingila ke to e sio e Tonga ki ai. Ko e Maka Maile, ko e ngahi Maka Maile, o e ngā ue ai, ai tui uluaki. No foha te taunga ko e Maka Maile na hoko hene ki paremia, ko e ulak paremia Tonga ko no foha te taunga. Maka Maile ene hanga toa Tonga ko no fua loa e whonua a ki hono ngahi maka. Kau sio ane pōpea foki e kumana tu. Ki tani mani. Ko hunga ko kolota ke tau tanoa ke Maka Maile pe. Ko hunga ngai Maka Maile te tau sio ai ko hai koa o kune ngawe i e whonua. Ko hai koa kune ngawe i e whonua. Te tau sio ai mo whakamoni ai ko hai koa o kune mamahi e whonua. Ko hai koa kune langa e whonua. Ko hi te tau rea te fetuku pasio ke mea pe. Si malo e ngawe. So ke fu ngawe lahi koe. Koe ngawe ai. Koe fu langa e ati oto. Nongo whare mahanga ko nongo whare koloa. Maka Maile e tangata koe ko te tau. Pia pehepe. Koe kusio koe ane po ki e whakaholo mai. Koe nai toko teo tupu. Mimi toko wange o tupe kau. Ai kau wholau nei o mai kane po. Whamata hau pe nau tore kau palangi ko matari kau Tonga. Tari kau Tonga ko whakanofo e nau mea kai he te pile. Nau alu pasi mahalo ko hoa taha tolu, hoa whiha. Nau osi pe tari ui, nau mawahe mai to e nau mea kai, nau alu ai pe heka he pasi, kai pe mo alu. Kau wholau e taha, nau o mai nau tōte, nau o nau tōle he whitu e hoa taha tolu e alu ki ai. Totonge he kau taha ia he hotere. Hotere siti na uo nofo ai. Kai ai. Toki tau mai pasi he a taha. Na whanonga ke fetuku na uogi ai. Kau tau to sio. Koe mea koe ki he ngahi tōnou nou he mea he tori. Koe parupare ma whakaarea pia kakai. Ka kou sio koe ki he fu ngawe lahi. Moi paanga lahi. Oku ave ki he whonua. Me he ngawe koe no ku whai. Ko mea na alu ahu kata mai. Na iai pe tahana ne whai e ngāue ke tau lave'i he monu pia mo e keresi. Oe ngāue ko ia. He koe talanoa Malie e ia. Kei mo ui koe ai tamai koe. Loi whewhine koe na matahe tina koe. Ai koe whakafunga whalangange o whonuai a Saia.
ai kau pilionea koe ni unau whakarere lova hosi mo lova sariote mo lova kuri Australia ni ai Waterhouse ko to a foki mo pilionea nana to uako pe mo tupo fa i Newington pe na alo ai beke university ko sene pe ko no kau ngata tupo fa ko ia na koe pupulu hi whakamui koe whakatoto la a Langi o tu i koe ni tapu moia tupo fa i Nusila koe taha ia ne ngahi last death wish ki hono best friend i koe ni a Waterhouse, Mr. Waterhouse koe ne kore hato kod ki hono kakai ke alu o kui mahamea ke mo uia hono kakai Pea ko where severe rewa na toki fetu take ne afio ke hao whai whakaose ngahi tila. Ko whainga Malie koe o e tori, ko whainga Malie na e hanga ia ki haa moa. Alu rewa a Waterhouse, sio ke he iwi ko Waterhouse e ne ngāue whai Australia ni. Nā ne ngāue e aho na tu Malie a Waterhouse ke ilo maia e pureanga. Alu a Waterhouse ke he pureanga Australia. O kore ke fetongi mei haa moa. O ave mua ki Tonga e whainga Malie. He ko haa moa ia, o whika urake haa moa ia ki Nusila. Madui nai kolonia haa moa ia ki Nusila pe aku. Nau fu wa au pito kau haa moa ia. Pe mo Nusila. Pe koe uhinga e nai taiveti ai fo i whainga Malie nai tonu ke alu ki haa moa. O alu ia ki Tonga. Koe uhi koe pupuluhi koe ni a ene afio mwe whinga whainga Malie ma ono kakai. Koe ofa ia a e tamai i ene whanau. Koe mea koe tala whakamu i he whiawhini ke talanoa he ngā Maka Maile. Koe hui ane pō o alo sio paanga te au hongo fulu miliona. Ko manduia koe patsete ai pure anga he fitu ngo fulu tupu me valu ngo fulu tupu na ke te au miliona pe. Ai patsete ke whakarere ake whonua. Ko eni kulava pe e fui kau ngau e tori o whakatori e fui a maungo ia. Pe au kai ke uofo ai ane alo tolungi au ni manoa me mi whaange au. Ko lahia nge paanga ia ko atu mei muri ni ki Tonga. He paanga o ku mau e Tonga hono ngā we i a Tonga. Pua wai ke wofo. Koe whehu i koe maa i moa ahai. Koe tau nofo muri ni, mo e tau fetuku mai tau toru ki muri ni, koe whehu i. Ko haina ane hanga whakaawa e ngahi matapa, hono tau fetuku tau toru ki muri ni. Tupou wha. Tupou wha. Museka whe mea maari e koe ni. Hau e tangata tai nimi pe hau mo e PTOA, hau mo a grispo hiwa. Ke whinga ke whakatalatala e tu ike ua te kau he kuki e fo i maa. Ko hike tuka ki e kowe purianga ke ai. Hana tolo to. Koe nau wholawa ta nau tolo ki muri. Koe ke pehe maha whonua ia ko hai nau tolo. Koe ke pehe maha whonua ko hai nau tolo. Oku ilo i atonga ko hono tui. Ilo i atonga ko hono tui. Pea mea nai whai ngofu ai ha ere a holo e tamatui o whai ene whenga. Hako, hongo ako e ua whotu e tupo uraki. Nga hiako ki mui, maa i moa ia. Tatau ki koris pawhai ako mo tonga hai, ko e ongo maa i moa iloa ia, ai ene afio. Ako e, tamaiki ako i tonga ke naulawa whai ako, pea mo e ako maalunga koe a tonga ko tonga high school, ko e ongo maa i moa ia tupo wha. Hono hiki e ako e whonua. Maka Maile e tupo wha. Fetu utaki whakamamani lahi. Fetu utaki koe ni kei polo. Maa i moa ia tupo wha. Fefolau aki waka i tahi. Ai waka i nae waka tonga koe fuaka venga. Maa i moa tupo wha. Ko toe lava ha pare mia. Muhakakai ku atu ke o mai e mawhai e tu i ke nau toe lava whai hanga au e pehe. Hala ata. Nau o mai peo kai lao he maa i moa ai tangane. Nau mai peo kai merie
tau o mai, a tau tolu, o kai merie. Koe kuika koe ne talanoa ke Maka Maile, ka tau foki mai ki he kakai, longoa, mo fehu ia, koe hanai hanau Maka Maile. Koe hana hame a te tau sio ai a tau ato tau sio ke, si, ko piven piu kala. Iyo, ko asiata masima. Ko sias pohima. Ko Maka Maile sias pohima. Mea ne langa sias pohima. Moilo, o koe Maka Maile o pohima tu ene toa. Koe Maka Maile o pohima tu ene toa. Koe ne a... Te tātata ngai koro, o tu Maka Maile o pohima tu ene toa. Pe e talanoa to utangata ia kakai fefine na upe. Malo mo e pare mia koe ko pohima tui o ne toa. Ke mauai hafare, ke mau maru ai. Lahe, Maka Maile o pohima tui. Ka koe tau talanoa ke ma i moa ai tangane. Talo e whenga ene a fio ke fetuku e tau ngahi koroaki muri. Ko haina ne whai fetuku ko ia, ma i moa ai ene a fio a fetuku e tau na uiko e pena na poate. Ko e kopra fetuku e tau niu mo mea, ma i moa ia a ene a fio. Ave fua e fonua. Na e whakatau ai ho tau api i haa moa. Fetuku e tau merenina e kau mo hanga he mo te pasifiki hea. Exporti ki ai e tau koroa. Mea kui koe Maka Maile. Koe te rere ato tu e mga whaa koe ai koe malai kula o sio hake ke fu holo whakamana tu pate. Tu pou whaa. Maka Maile. Tama koe ne tamai tuku e tānoa ke patoa. Tari mai pe koe te ke tānoa pe ke patoa. Ke tau sio ange ki he langa e whonua. Tau o mai o kai merie he mā i moa ai kakai koe. Pe tau mai rato mo tau ki i potoloi ke whakatonu tonu aki ai kakai koe ia. Mou sio, na mou whainga holo he taim na mou pure angai. Ke totonge tau no, ke to e toloi totonga e no. Kisi ai nā. Mou tutu a Tonga, uhi ngai whai e no, hanga pehe o tua tari ke motoko mai pure anga, mo e whi unga tonu mo ka mata e toa tā e no, mo to e whi inga holo ke ha, ke kanis ke to e toloi atu, ko hai mena hoko. Ko e ne a fio. Ko e ne a fio. Tupo wono. Tau alu pe te tau au pe ke konga whakaori. Ko tau lua ko ni te tātato ke konga whakaori au pito anai. He taim te tau sio ai ke he kakai whakaanga. Pe ko whea hanau Maka Maile. Ka tau lang tāna tato he Maka Maile au ngā pe au ngā ke he kakai. Who fika small industry. Kau e he mea ko lau kau ai. Taim mea ke i rere koe ai kai lao moe. Whaiva, koe whaiva kau e lau tohi Tonga. Who fika small industry. Na aku kau au, koe whakafo'ou o palasi, whakafo'ou o palasi, koe whenga e pureanga, koe pureanga agresi. Na mou tutu e motola nuka alofa, pia kau ai whakafo'ou e palasi, i he noa koe ki sea, na ilo pesi aina e kau ai. Koe te e vare, pa te tare mea e vare, koe tā e mou, ana mou tutu. Nā ku kau au he mau hawe e lautohi a teresi I mau kai lau. Kau matolu he whaiva he hufi ko e small industry. Small industry ma I moa moe atu pou wha. Nau kau au he ngā whaiva koe I he mea. Nā e o ware ha whakapare I au he kakai he nā kaki o ilo au ia ko fu maari e pe he whaiva. Angoe kakai o whakaofa ia he fu tae ori pe whaiva. Whakapare I au he aho koe nei whai he whaiva. Koe ngāhi mā I moa ia, koe ngāhi Maka Maile ia.
o ku tau sio ki ai pa tau manatu ke kautoa. Na nau fai e matua ai fatongia pe tau wa ai ki tuunga ku tau ia he aho. Lahi ngahi Maka Maile ki tau tānoa ai. Malai wakapuna ma i moa e ne afio tu poufa. Wafu kuni salote, matu ko wafu wuna pe mo wafu Amerika. Ko ngo wafu e na e lalahi ai aho koe. Fakalahi ko wafu kuni salote mo no ngahi fakalahi. Ma i moa ia. Ahai? Ma i moa ia tu poufa. Ko ngahi ma i moa ia o ku ta i mari ai. Ai Tonga he aho. Ku ke kaimeri e ai he ahoni, kaimeri e au he ahoni. Fetuku taki whaka international o kei polo tupo uwha. Talaloto e toko taha ne nai, ne tohi mai ka te au mo talaloto mai. Kau ia he ulaki, ai koe ulaki alu koe ki sia pani, koe kau sumo, hangau koe taiwa fit wha, alan whare vai mo. Pea nge kau na e mate master koe na ne train nau tolu. O se tau e ua pe ka tolu. Pea nau matuku ai e kau sumo. Kana e pehe. Ka pau na e keike mate mo tua koe best friend o tu pofa. Na e mia o kau tamai ke tunga whatu tamaki ihe. O tunga maalunga o pito he sumo i. Koe si o ia e ne afio. Te o tau kakai mono lalahi e ngari fe unga pea mo si poti koi. Koe talanoa e tamani na kau e kau alu ki sia pani. Koia na ne faka'ofa ai fuofua muri ke va inga tim whakafonua a sia pani. Tō taha koe na e tohi mai. Tamai tō taha koe ni. E whakau. Tohi atu pe aku koe manatu meri e ki ngā ue atu pofa. Mai, koe ulaki whainga maari e Tonga ki sia pani koe hao e kausumu. Ko hono whika ua atu koe solo pani. I nau risi i fuene. Koe solo pani. Toki huu mai akapulu ai. Tō taha koe ni koe fuafua Tonga ia. Na e huo wa inga e timi a sia pani. Ko sia pani ko ki fonua ko tanoa e toko taha ko ki fonua brauti. Na kai ki ngofua ia ke aluha taha muri o faka fofonga ia sia pani. Iha whai ngare e volope. Ko toko tahani, ko toko fuafua taha ia ke ne breaki ke hu hamuri o faka fofonga ia sia pani. Ko ne hu he tima akapulu wa sia pani. Taiwa walwhana vai ngai toko taha ko ne tima akapulu wa sia pani. Pea whehu ia he komiti Palestini koe komiti Olimpiki a sia pani pe ko haku whakangofua e muri. Talangi he whai ako. Tanoa mariene masi. Tange he manager mo whai ako koe ai. Andea ke Palestini koe komiti Olimpiki koe sia pani. Koe akapulu uke hea mea toi wa inga whai sia pani. Akapulu ke he mea toi wa inga whai sia pani. Koe akapulu ia. Koe tafe peho pupuha. I mala e akapulu o wa inga i he mala e o sia pani. Kai e mea kai a sia pani. Rea he rea a sia pani. Koe sia pani koe. Ono fuafua whakaata ia ha whainga si poti. I sia pani ke whakafofonga i ha amuri. Koe Tonga koe nina e kau hano ave e tupo uwha. Koe kamataanga ia e hu. E tau whanau Tonga. Mo e hu mai mo e matakari kehe. Ia lava mo e matakari kehe hu ke ngai spot kehe. Ko Tonga na ni hanga breakthrough e fui polisi a sia pani si poti ko ia. Me hau koe kaiwa walwha. Tong alatu rewa pila sinari pia mo poate na moa me atere hange ka koe malu ni mana alo e matamba. Hoko atu ai pe. O ku whakamooni i Tonga ai
tau e miliona me he tau whanau me siapani ki Tonga he tau. I kai ngatai. Sumo, solopani, kei rere pe whea solopani a siapani mo e nau ngai pare i Tonga. Pea moea, akapulu, o ku tau kotoa pe o ku tau mai e siapani tau whanau Tonga o whakawai ngai siapani. Mo tau e panga. O i kai ke lau me iai. O kai ke lau ai aha. Ai langa e siapani e ngahi whare ako i Tonga. Langa e siapani e ngahi ha. Ngahi whare maha ki i Tonga. Ngahi tokoni a siapani ke ngahi kolo mo development ni. Fakata. Fakata tokoni a siapani. Maka Maile a hai. Tupo wha. Maka Maile tupo wha. Siaina. Maka Maile a hai. Tupo wha. Tuko whea kau siaina. Maka Maile tupo wha kau siaina. Toki ilo e agrisi ki mui. Pe hanga agrisi o whakaawa. A rere i kakai siaina. Hanga agrisi o ave ke na ua mai tae visa ki Tonga. Koia. Kau mono fo muri tau mo e folau he alu koe. Kau laki i siapani. Iyo ko sinari pe mo Ameria una siapani mari siapani mo e whanau. Kako talanoa eni ki he fu monu ia ku mau he fonua. Neongo nofo siapani aviriami sinari pe mo Ameria. Ko e natokoni ki Tonga mo e tau fetuku e koloa ki Tonga mo no fetuku mai kaureka vainga ki siapani. Pe aku kaua aviriami sinari ia he tangata kespika ia whafofonga kakai Tonga i he sipoti mo e mea he preanga siapani. Hile ka tongorere ka goia. Ko e tau talanoa ni. O ku kei tafe tou Liiki ai tāpua ki mo e monu ia mei siapani ko e uhiko hai. Tupo uwha. Tāpua ki o Tonga me Israeli ko hai. Tupo uwha aloa tupo uwha o papi i Israeli. O hovare ai kausotia Australia ia me kausotia New Zealand whātoa ko tau i Tonga. Whakawaha ke ai whare nau tau ia a Tonga. O kureiti e siange me a whana ia a Tonga e me a whana a Australia mo New Zealand. Ko mea whana me whia. Ko kureiti e sia a Israeli. O whana nau tau e nau tau ia. Whare whakakau tau koe a Tonga. Maka Maile o hai. Tupo wha. Maka Maile tupo wha. Tuua e konsela Tonga, hai komisiona Tonga i loto Tokyo. Tuua i moe hai konsela Tonga, hai komisiona Tonga i fe. Siapani i fe. Nuka lofa. Ko tafe tāpua ki me siapani ia. O ku tafe pe. Tafe pe. Kei tafe ni pe. Ai Maka Maile o hai. Ai Maka Maile o tupo wha. Whakalanga he hawe kautori ane po. Ai whakakau he tau polo kalama he whiawhini. Saia. Nā kupou se hake whekaua ki mo siwa alo. Ki foi komeni maari e na e o mai ai. He siwa alo koe mai mua ia tupo wha. Na e kamata pe he tui hapai. Pea mo tui wawau. Toi hu mai mo tui niua, mo tui eua. Waka e wha atonga. Na o hau pipi ha moa. He wheau ki koe he siwa alo. Pea. Ko haina ka alo i mea. I wharearea. Nā e o hofi ai. E akirisi ai hawa. Siwa alo. Talau uha. Talau whakamore paanga e pure anga whakamorea. Na e alo whainga mai ha paanga o whakamore ai o more ne paanga he i he siwa alo mo mea.
Pe koe uhinga hono fai e he tu'i. Koe uhi he koe tu'i ku alo whenga mai monu ia mo e tāpua kiu ke i tawhe tauriki ke whonua. Kai ohofi maupe. Kai ohofi maupe e agrisi. Whamore pānga. Whamore pānga. Whao ku te hina ku i loto heni. Unofo asereria he. Nai kau ia whao mai i he tui hapai. I he alo walu mo e alo whaa. Pia koe nau wholau mai o maa lova i whekoe. Nau lova i Hawaii. So kai mo toa puaka nai hau pia mo e timi alo. Hawa a so kai mo toa puaka. Pia hola ko ngā lahi. Nai toko tolu pe nai foki Tonga. Ai kau hau ko he a alo. Pia koe tanoa kataine ki te ina koe. Na ua ko ki palasia foki. Matui koe osi koe whai e whiauhi na foki. O rewa whakaha e ola ki palasi ke ne a whio. Pia na ua atu koe ia. Nau toko tolu pe utoe. Mo sakai motoa puaka. Pa koe whakatau wholofola koe sakai motoa puaka koe ki ne a whio. E a whio. Uo monuka ho mai moa. Wholofola mai ni fu e ne a whio. Hae mea kua monuka e mai moa. Kua hola e konga e whanau i Hawaii. Au hola na toki Amerika. Wholofola mai ne a whio. Koe hae mea na e toi foki mai e toko tolu koe na. Alata sa wakai motua puaka ia mo e whakakaukau. E hou hau e ne a whio he hola e kau tamahe. I he o koe he mea. Tanoa kata koe he ki foha koe ni. Koe ki teinai koe ni koe ki foha pio. Koe ki reka pia mautolu. Foha lauti koe mi haa whewa. Kau e reka koe ni he kau takimua koe he siwalo. Koe tanoa koe si mote koe. E whai atu koe a soakai he talatalaki i atu. Moe kore whakamore atu koe monuka he. Ai mai moa. Pe koe hae monuka tangi koe ku hola e tamai ki. Uto e tō wholofola mai futa mai ia. Ai nea hio ia. Pe koe hae mea uto e whoki a ngai toko tolu koe. Koe uhinga ia ai e mea. Ke na woa kumi ha nau mo ui. Mosio ange aki he. Mosio ange a mo tolu ki he. Ki he ne a fio mo hono lau maari he. Foki koe fo yongongo ko ia. Alu e ka wifi koe a hapai. Matui foko ke timena hapai na alu. Hae fai toko tolu, o talanoa ke i hapai mea koe ne tō wholofola mai. Alu e fuka wifi a hapai. Hamena hoko. Kai te foko matai e ka wifi. I ka wifi a. Tau whahau. Koe no ai ia. Whakaaunga e whai ngā maari. Ahoni. Koe tō wholofola koe e tui. Wholofola nge futui. Ko nau tolu koe ku holai. Ko nau tolu ko mou katoe o atu. Koe kau hola te nau taritari mai mou tolu. Soke ke langi mama o koe e tama. O atu nau tolu mo e ita. He hola e tamai ki muri. Ka eke mai tu ipu hamena e toi foki a ngai fai tolu koe. Pea alu koe timi koe hapai. Tangi wholofolange futui. Koe mea ia na e huinga e kumi e whainga maari ke mou. He koe kakai koe na kuhola. Ko nau tolu te nau taritari mou tolu. He aho te mouto e o atu. Te mouto e vilo atu. Koe kau hola ko nau nofo rei mai. Ko nau tolu. Koe tu he tainimi. Koe kau wifi koe a haapai. Aina e alu. Koe koe tau wha ahau. Ko nau tolu e ne ku whakanime ni mamaka e whanki i wholau atu e mau ki mātu a mei motu. Si ono tari. Kau tari nofo mai ngai tari tau anga. So ke langi mama o a ene a fio. Koe mea kui koe langi mama o. Pea whokotu wai pea mono Maka Maile. Tau talanoa ni he Maka Maile. Sio. Wiri pe motua koe. I tere kawa o mate siwa alo. Tala koe whakamore. Sai. Mate siwa alo. Ilo e tolu ngau ni manoa ke whangau ni manoa miliona koe o ku tānaki koe. Ku talamai he pure anga he ahoni. O koe silahi e sirini koe o ku mau koe. I Tonga, he o atu mei murini. Koe kau hola koe siwa alo mo e ifi. Ko nau tolo ku nau tau atu e paanga koe mei murini.
O nau tolu ku tau te paanga me murini. O tānaki koe na koe he paanga koe ulahi Tonga. Koe tau mamao ia, koe lang mamao ia ene awhio. Ai e ngahi mai moa. Si o tau tolu he whakamore he aho ko ia. Hai mea he ahon, fuoloa e tō kāriu e whakamore ia e mea koe na e tukua ki e siwa aloha. He tō watu he kakai koe ni na siwa alo na uhola e murini. Si o tō watu e panga, ko stapuni panga e koe na lau more aho ko ia. Nei awhio i he ne awhio anai e fui lang tau mamao ko ia. Ko e tau more ia e aho e to e foki mai. Pea ku whakafolofola pe ia. Ko e ri e fu maake e kai vai. Hire ngahi aho lahi ha. To e foki mai. E foki mai. O koe koe more noa ia ia. Mo ilo koe malanga'i businessi. Pe se te walu noa e kau successful business people. Koe kakaia koe ana kei na wako rerei nau tō. Ko hamea o success e nau businessi. O ku mea ku nau take nau tō risk. Whakamore. Koe mea o whakaosi ai pe ka wako o ngā ue ki he kakai tu umari e ki he kakai tae ako. Koe whono e kau ofisi he mata i tohi. Koe o ku nau irifia na tō koe lahe koe te mahino e risk. Koe lahe nge te irifia he whai hamea. Hamea ku lahe. Hangi koe mea koe nau tānoa koe ki mua. Kau ia koe wō timolisini i Nusila. Kau ia kau taha timolisini lai taha. I Nusila. Nā alangi tāntai ko whingai no whare. Da mai tāntai ki ka te au ke mao kore ke timolisini ke ai papa mo mea. Mao rewa ko alo kore ki he tanga ki he siana. Tamai siana. Te lawa fōmu hao timi ke rere pe ngā ue mo tāna kotangi iyo. Hao rewa tuko e langa kau hao ai he timolisini. Ai rewa mau timolisini kuru. Alangi o piki mai, alangi o nai. O nai tu yorba no fuputi kwa ke no fei office. Alangi uta mai au e ahetaha marere mai ke hungry check pe koe peka king. Fai kume ma peka king au kai. Na alu siwange saiti koe nau iai. Tamai e gau. Matei mai nau nofo ya kou tau fia kotang. Kai ke wilo ya tamai. Nau nofo ya kou kua koe ku tau tānima. Drop out pe ya koe tau tānima. Ne o matua lai na tu mari e pena koe fohaya mo matua whahama. Tamai ko hamea ko fie whai ko tāngai. Alo ku mai e ku four-wheeler, mai mo e ku ki, tako ko ne whakakau ia e ne timorisini. Alo ku mai ku four-wheeler pa mai mo e ku ki trailer. Kamata rewa ne ngā ue. Kamata rewa ne ngā ue. Alo ko tā akau he u api, fetuku e vewe u api o avo, totong pe he u api ko ne kamata ne business. Ahon kau he sae niti e timorisini i Nusila. Tamai rewa he tamaga. Ke pehe na ulaki meke, ulaki miliona he tau fiha. Ko tangi kai. Koe ke ilo e tamai. Tau ataha. Koe foi tupu hao he tau ataha. Me au whai he tau ataha. Koe foi tupu hao he taha miliona. Kono tehina. O ku master he engineer. ME engineer. Tamai rewa ka te au. Sio ke kau ngotama koe ofisi. Kau wako ia. Koe ke lau na tō fotu ana business. Koe ofisi koe te wōti koe kau matai tohi unau whonuai. O mao ngau mai ke ki motua tae. Tai matai tohi koa. Ko hi kwa fo i mafu oku ke wanga whakamore kai lava mau hako. Na uhinga pehe atu pouwha. Na kai ki ainoa ia atu pouwha. Kai hanga ke ki motua tau pōse eo talangi. Whakamore pāanga. Kana ia e visone atu pouwha kia. E tau tupu e aho ko ia mo e kakai aho ia. Kausi wa aro toko lahi ai kuna uwhia. Murini. Nau tau fetuku e paanga. Awe ki tonga. Folo ai toia. Whakamore ia koe na e mare lau ai tangata iki koe aho koe. Fuwawe tamai e taimi. Lau fai pulu wawe ko se hua taha ia. Sai. Tau foki rewa hanga ke whae taha. Kakai koe e ku nau nofo whakaanga taha ke whare tu'i. Whakaanga i moe ngā ue ai whare tu'i. Koe whehui. Tau kumeange ha tamai ko hano Maka Maile i Tonga. Hano Maka Maile i Tonga.
Sai, tau bebe. A gris bohiwa. Tau kamata pe me nau paipa. Me nau taki. A gris bohiwa. Tau rere atu. Tau rere me niu tape. Tau rere me niu tau waki hatafu. Tau rere mau ki nuwa alofa. Fakasi o haki. Pe asi pea haki fu mo o sipo a fuif. I hala ata. Pe asi pea hafu i pini pala. Kutohi aga hingoa ko ia hala ata. Fakasi o e mei niu tō atakai hake i halari ku hauai. Hala peke te asi haka hingoa pe he ia mea i Tonga. Ta taha mai. To e rere mea i o fō watu i sop. Vilo hai fōai i halawawe. Alu ai peke hi hifo. O au e ki hi hifo. Fiwa no whaasio. Puna wa puna. Tōki hapai. Lere. Ta taha o hifo ki whareloa. Kakao atu ki whakakao vilo hakai. Hala peke asa ki mea iai. Kono motu te re. Kai peke asa ne fui. Maka maile ana ke ahane ngau e kulawa no motu. Toi pehe mai o ta taha o tau ki uore. Wa hifo atu i tata whapehe ato kaka atu i uiha. Vilo atu ai whasio. Hala peke asa. Kia si pehe ake pehe ki mea kwa siri ngoa ko iai. Tau whasio aki i maka maile. Ala tata. Sai. Tapuna ki baba. Takai holo i baba. Patenge ka kira ka fili mote baba. Koe ilo siana ko hai. Ua me ahena ne fai baba. Ala tata. Alu au ki niua. Ko te foki mai. Ko te lere a kita e ke alo ewa i matatahi. Wau ki popua. Asa ke eki, koe ki vai kafe ai. Koe ke lanu vai ia, lanu matai. Matai. Koe hae pia koe nea ngahi eni. Hae koe tama. Koe maa i mua pe ne a fio. Na e oswai pe kore pe hapura ngā Australia au nau tanu. Tanu wharere, hike futunga bebe. O koe ko akirisina ne tanu a popua. Ni kai. Whaton tonu atu. Na e ulaki hike tuunga bebe ia, pe na e osi ngahi a popua faka'ofa. Ilo ia he toni. Na e alua e masiko ia me nusila ki Tonga taaki o fua e uka mea ko toa pehe bebe koe ni popua. Alua na e project a Australia. Osi tanu faka'ofa. Faka'ofa. Kako hai na o tanu e a seria faka'ofa. Pe ai a seria. Kako hai na ne ngahi ki vai tafe koe ni. Kama ko lavu. Iyo. Hai na ne ngahi umea koe ni. O tama mi Hawaii na hanga mo lavu palani eni ai. O iyo koe ngahi lavu mo e tama koe mi iyo. Pea e asa ke hingoa apilisi ai. Hala tata nagi ne ngahi ame ai. Pako ko tuku koe ai. Na mui. Nam te pulu fanga fakatapu, nam te pulu. Au nana mwe. Ko saka ki foi mo unga koe. Ko fanga pulu e. Tama ko pat. Ko fanga pulu e hai. Nam fai ke he fetuku ni fanga pulu. Ko tok fofo fanongo e hingoa ko fai ko po hiwa. Fui Maka Maile ko fui apulu. Une whakanam te pulu i fetuku. Koe Maka Maile oi. Kai koe whangapulu a sa spo hiwa. Wanga fefe tau i whangapulu koe ni. Koe kere no hai. Kere sa spo. Kai whahu pe nau tolu ia he mea e whonua. Kere pe pure angaga unau whai pe nau tolu. Sa tu kui me whangapulu ko kai. Ko hai mreta tonge vai koe. Kai u whai noa ia pena tohe vai e pure anga.
ko se fa fo o ia Tonga. Io, ko fa fo o ia Tonga. Ko ke na siona toki nu alo fa mai na fanga pulo tu e fu mo unga kona. Ba ai ne tu e funga mo unga pa to ka haviria ave. Ko si no fo kona ka inga kona ko i PUA. No fo atu pete e pulo ku fanga tapu. Ko to fo asa ke hinga po hi vai. E te takai ko i Tonga. Oh iya, we pegi ta te ala dai ko asa ika ko la na de ngai. Pa ko foki mai ko ke hua tu ko ki Saint George, ke o tu e fu siana, fu tampua. Ko ba na ko alu mai Tonga ni te ke ha fu tampua be he. Ene afio pena ya na alu me ni pa ngai na tu ai Maka Maile he o misfilotariai he pe mo. We me ma mo ne afio. Ikai. Kako hai e fie me a ke mai o ko ke toa taha i Tonga ke ha mo hane i misi ko ne afio pe taha finangalo ke to tuha i mis pe hei pangai pe mai le o kai ko fu i misi o aho e tu ko ba aho e tu fe a e tu ko ne alo e tui ai ni ku tui he aho ni aho e tu ko ia ikai ko aho e tu ko ia ka ko aho e tu fe aho e tu ko e ai ko na ulaki tui ko i Tonga ulaki tui Tonga ko ta ko tala. Ko haya na e mo ui aho eitu ka ke ne ilo matapehea aho eitu. Ko na mo ui e tango ya ke ne ilo matapehea aho eitu. Pe mai le oia. Te fo ke ilo poko foi aitia. Pe mai le oia. Ni kai go. Ka ko haya fe me au mai o fotu ene fu imisi eni. Ko tu i pe taha faiteria ke tu ano imisi eni. Ni kai go. Ko ai e pare mia. Ko bet no pere vaya. Ikai. Tu vagano. Ikai. Tu pere ake. Ikai. Kako hai tu pare mia ko ke te ilo pare mia. Ko hai tu pare mia fie mea ke ha o fotu ene fu imisi. Me mai o te ke kape ka o taratu. Ko tang kai ko te kape de nimbo stu kape ako. Kai ko pare mia ko Samuela Crispo hiva. Ko bet we io amore more. Ta ko si venia Samuela Crispo hiva no ta io fu imisi. Kai na si a e tu ano i mispe. So foi Maka Maile ulu'i e ku te whakatoka ngai. Ko e imisi hala, tu he fetuku hala, i he taimi hala. Na e keang e tōtaha ke TAMATE'I ki. Ko e haha no whakauhinga e fuirea ko e vau. Ko e vau. Talangarewa TAMATE'I ki. Ko e vau, ko e akau hala, tu he fetuku hala, he taimi hala. Ko e mea, pea ui. Ka tu hafu akau ao ngā pea ha fetuku hala ku lau pea ko e vau. Ka tu pea hafu akau rere ia taimi hala ha fetuku hala o kei vau pe. Kai to e kehe mo e fu i misi ko ni e Maka Maile tama. Hono fu i misi. Tu he fetuku hala, he taimi hala, he uhinga hala.
Oh, ia we. A fio e fo e tau polo kalama e via fini. Sai. O sa agrisi. Foi Maka Maile na e tahape. Koai. Koai. Sai. Fe. Tawai pe tau. Ai pe ke mau pe tau ori. Fe a misisika. Moela misisika. Lahiange Maka Maile o misisika. Hato e taha he kau tama ko he patoa. Foi ngau e koa misisika tak mamatana e ki elevate ai e whakamaa e whonua. Ai mo e whanki tu anga akau e whanki sea. O kou whaapa iau ka misisika e koa no whanki Maka Maile ona. Tau heke ka tamata. Whewhea tu i wata. Tu i pe matama. Ena minista ko ni he reipa. Ka ina ki ilo e tama minista reipa. Iyo, ora ki tama na mautoro ko ilo re ena. No foi marita hala pai pasi a fetuku e mga fa. E anga feke hawe di masiko ia o minista. Kai tama ka tama o ku toketa. Kudang okay taha na tigigi ufanoa o yako misiko ya o kuao toketa. Robert. Kako tamai ka tamai aku toketa ko loik motol. Ko ni na tamai ka tama sore iki. E ka tama ko ni ko e kolokakalam e ka tama. Katama lolo paongo mo katama kolo kakalaya nan ime soreki na ke toke ta fakakuia na yate holo peia to vai wa peia he pe ha wa pe tala ku toke ta. Io. Pe mai masika ko hele de tala tu. Na ke ako ko tala. Ko kau fai kava. Ki tu tala tu loi ko kau fai kava na nau tamai na nau. Toho fetuku i holo pe. E kau tama fai kava ko na i fofo anga ko na ko i Stockton i I Frisco na nau tala mai. Na e ako whakaku e reka ko na nau whakawhekiki holo pe he. Toho vai ua mo i ate. Ko hau ia tala mai na toketa. Oh! Tamale vai masi. Oh, io. Ko whanau ngai whakatau be e Amerika e. Ai matai tohi. Ko tang, oh, mahalo koe tonu e nai. Ko foi matai tohi whakatau e nai na hau mui au. O minista he. Ie. Ripan ko mesi. Ko pepo. Nai ahane ngā ue nai lava. Ki aki Maka Maile ko ihi. Ko ki tamaku maasila no ngutu. Ki tamaku o tanoa tuhu pe te tā sistemu pe te ai plak poe moe. Pe he mai ki tamai ta whaki. Matapure. Ko toho penia ko namo e mea. O koe ken lava whau hane ripoti. Ko au ia ko whau hane ripoti. He ko ngau e au he reipa en komesi. Ko tanoa whakapoto holo mo mea ko mea ke he tohi koe hapaka mea o koe ke lawe o spela ka kato i rewa palangi. Pa ko mea nei mai e ka au. Koe ke lawe ko minista ko na koe ne lawa whau hane ripoti ta. Ko ta. Toe fine eiki angi koe. Ta mai koe wale koe nai koe ke lawa i au. Ko ta ngasi. Koe mō ni pe ta koe matai tohi na whakatau. Ta mai nei, pe mai motu ai a koe na urak whakarea mai. Na e hao o teke holo ki ai so Saia te ngai kolo. Pe mai fui taha miliona. O ave ni makilu. O kei monu ia tua ngai so Saia te pe apuri atu mo siri ni he pe tuke. Pe mai me ni makilu alo whai ake ne to
tohina mo fine matua. Ko tata ke alo tohina mo akakai tangata kai alu kai tamena tohina mo ka fine matua. Pea koe mena e hoko. Ka mena e hoko. Ka mena e hoko nai. Palo mesi e panga taha feke pini. Pea tai ngoe nai fetonge pule anga pa akahe pule anga toki ilo koe matai tohi loi mo ne whapulu sipi. Pea tuku iki tua. Kasi fe si kakai na tohina. Io na toki hawa a pare mia hokoa pohiwa te toa toki si totongi. He na kege na e area ia koe he hina na kege mawa sirini. Si totongi e pure angai a se ni te kaumea. Kutang, ka ai koe vare ku mato. Ko ia ki Maka Maile e ta ke ha. Sai, dua ya tu wate tawaki. Veta mongo piven piu kala. Tama e ki tama ya. Hiki ni mama ki tama ta ko. Ka misi. Ko na ngau e ofisi ako. Masi turi e mau CEO e ua. Toko wa CEO e ua na turi. Masi na turi a mo CEO. Tama e turi peko e whenga i a kirisi mo e kautam kone PTOA pa mo e minista ko ke totongi lau kilu koe koe ai fo i software loi koe koe ko bat masi nau whanongo koe matike tika na e pehe e sas pohiwa koe te iaha taha i tongani pehe a kirisi koe te iaha taha i tongani laka ang he tau kei kompiuta ange ko tama ikai more tu koe foi polkala mai koe foi polkala maloi pe na whakatau mai e ngai foi polkala mai koe o kage koe na ki mau ki palpare mai ofisi ako au ki au kana astotongi sirini tama io na e turi o ngo CEO oe kai lava ke toku ma CEO kuna hanga pure I ke whakamo oni he siake. He neke ke lava e o whakakato mai ngai fie mao koe ofisi ako he prokiwa meni. Pea ai ke whakamalohi o tūri rewa nau tolu kai hau rewa hanau ki pāpeti. Koe hui ke nau pure I pepea. Whamo oni mai si e ke neo loi. Ai fo I prokalama. Iyo. Koe poko ko a ia guai koe ne prokalama fatfonua pe mai I motua iyo. Ko pat koe haha mōsi o ke ne fatfonua. Tamai ki tamai. Toko ua. Kai ke alu mua fatu hanau fonua. Kai tuku mua e fonua ia tupo uono. He na o si fatu ia he ne kuia tupo uluaki. Ai Tonga pak mau kei fia pe matolu. Kai mua ke alo atua ki fisi. He kuia e marimo e whanau o kumia toa ki motua ki alo fatua I hane konistu tone. Hopet, he, tamai iyo. Kone kau mui anau tolu, a anai au hangeha au tua e masi ia ki ai. Ki anau tolu. Ka koe mea nea ku mau whakatumutumu ai. Masila e whakamatalamu e whakauhinga. A koe taimi koe na nau pure angai. Koe a fio e pulu sipi he tamani. Hala ki whakalaka ta kovi e ako loi e fufo I sofu e a. Ko bat, kai ke iai haki rerei e taha ke whakailonga iai aia. Ke whakailonga iai a hono Maka Maile. Tamai, ika. Pe mai rewe tamai e tame tawaki. Toa. Hoko pe nau tolu ia ke nau futaki. Ko pe toa ia nau futaki. Nau futaki koe ko. Ena pare mia ko a krispo iwa. Ko mia tu rewa ke tamai. Aia ko haho uhinga ku nau hoko ka a krispo iwa. Tamai he tama. Ke ilo koa. Oku nau ita nau tolu ia I a koe. Nau ita lahi nau tolu ia koe. Mo kau frontline ni koe e timi usu. Ko pe atu.
sai pe ita. Mai nau to kape atu ta sai pe mo kape. Mai le vai tama. Ko ya me te ke fai ka nau to la mo fita la ko ta. Kai ta me fai. Ko e lotu pe mo au kai. Mo ave ka nau to ka fare kai o fa fanga ai. Kape mai pe na to ita mai pe. Ko a e mau fita la ki. Ko e o ame ai pe e nau me kai ke nau si kai. Os pe fai mo e nau lotu. Pe mau talang ai loto ke mere ni morere. Tamai tamai. Mea ku nau tala nau tolu ko mu polo kalama ku ke ngutu piva. Ku ke lave'i. Ko tang. Ikai. Famole more. Ka pauti ke te whetau ke atu mo nau tolu. Pa ke talangi ka nau tolu e mea koe ni. Tange talatu e tama. Tama koe ni koe whaiva. Koe ne whai taki pe anaia ke si pinga koe ai tama ko unau mui ai. He koe ngawe ai tama. Koe piva mo e ngutu lau. Koe ne mea pena e whai. Ai ene ki i pepa koe ke rea. Lau ki he whare tu i. Lau ki he ne whanau e tu i. Lau pia nai mo uatu o lahi ia ai he pure ana. Koe tama ia. Koe king of tangutu lau e lotokovi. Pa koe mea koe ku whai. Koe hanga pe akuia o atu e mea koe na ane whai pe te nau sa ia. Ka hono kehe. O te kai ke u mo ua au ia kai ke u loia. Ko ai atu pe au ia ai mea mo on koe lau ka pau koe loia. Koe tamaia koe ia. Na e tou mo ua to o lai whamau anga. Koe ngutu lau. Ko tanga ke toi fitau laket ma kau tampe he nau talatu. O koe reka koe ni koe ku polo kalama ku ngutu lau talang ikai. Koe ku kopi keti a koe ngutu lau me nau fu paipa. Ko manatu i he taimi koe. Koe mena whakahua i nau tolu. Manatu i hake hono o ake ai u tohi whekau aki mo tu i ono mo pilore. Ufanga i whakatapu. Katawai mea moni. A hake u tohi. Alu hake moe lau ku seivi atu i Amerika tolu ngeau fiha miliona ai TAMATE'I. Ngahi fu lau kehe. Talange koe kika kau tama. Kanau te pēr te kau tama koe unau tatu. Koe whaife kau mutu lau. Talange tamai whaife kau. Koe ni hanga pēnā to o mai ai faito'o koe na mou ngau e aki. O atu ke mou. O ke mou inu. Pe ai koe klasiko koe ke lave'i inu. Pe ai pe iao. Mai mea huhu, he koe kau reka fupe. Kau koe ki alawa whakaini whakarerei, mai ki mea huhu o misi i aki ki he, pa whakawa i mutuka e hoka e mea huhu o toku whanai ki loto. Koe kuhanga pe no turiti aki pe nau tolu e nau faito'o. Taste their own medicine. Nau keke, nau tolu mo tala i ngutu lau, kau koe ngutu lau ia, koe ngutu mo oni. Koe hiu te keke whakailo au ia koe pehe, koe kulau i kovi hataha. Mo ofa mai ka ko lau i ko hata mo ofa ma ofa ka ilo ko me gui ko talanoa mo on he go sio be fangi ke ka vai ko ngo a mo ofa mai ka pau he sio ko foi mea talange ki ana auto le foi mea Malie ko mo ilo ai kere a ki no spepa ko ni hona fu hia ki newspaper ko na fuia ko te lau be kita newspaper ko ia te whakapita ki te tuki a fo imana mo pe kita te ni fo be kita mo kirikiria ki hakakai ke te hanga tuki i mai imana he ko tau mo ki newspaper ko ia te ita kakai o kape atu ke tui ita kakai o kape atu ke pare mia ita ko na lau be ki be pa ko na ita kape ko vi ko ia koe ngutu lau ata pe i loto. Ngutu lau ata pe i loto. Ka koe mea koe kou whai. Kou hanga o rivesi atu. Ke nau sia. Koe koe tai meni. Te wheta kai holo pe kita pehe ku te tika. Ka kai ke te ilo ia e kita. O ku
palaku e ngahi mea kuhado. Ka orewa ke toku furihi atu ataha sio ata. Ke te sio ke sio ata. Sio ke sio ata ilo. Koe mea kou nau fisi i ai. He tau talatu e mo ni. Mo matala mai koe loi e mea kumau talatu. Ai fe maka maile. Fe maka maile. Ko fe maka maile. He taku e whānoa. Ene a fio. Me taku e whānoa ene pure i Tonga. Sio kono maka maile me taku e whānoa. Koe ha? Ako, puna kaki e mea kotope. Communication, transport, hala. Ako, whare mahaki. Koe whehui. Koe hae mea kua puna kaki he taimina moe. I kai, a fio e ukutu ulu. A fio e fupila miti koa tirila. Viki lalo. Pea ona mo whakakau mo tolu e whakasi isi e kunafu mo tolu. Kau ke whakapiko ia pe ko ia he whanongo pea ke tala mai ku ke foi. Hika tu koe o kumia asiata alo whanongo ki ai. He kono kehe ko e tau, apate mo sio ki he. Ki he kehe ko e tau laivi. Tau laivi tau tolu mo fia. Ka nau laivi nau tolu, pea nau alu nau tohange ka nau ka pahu. Kono kehe tau laivi. Mahino mai lau maari e kou tau whai ake laivi, lau maari e rei pea tau fia. Ko nau tolu ia, alu ia te satita ia ko kula mai fula i te ringa e pa kano toto mai fu i mata e. Tau tolu, we are happy all the time. Ko tau tolu ko happy. Mahino mai, lau maari e kou tau whai aki. Whai he lau maari e lelei pea mo fia. Ahoni, tau tānoa ke ngai Maka Maile. Tau, kaike tau lawa tau tolo lau osi. Ai Maka Maile. Ai ngā ue nai whai e haatui. Ka tau whiu tau tolo rea hono whakasio. Hafo i Maka Maile. Ai ngā ue nai whai e he motua koe. Me tere kawa. Whiu hono whakasio. Na mai, ko matona e ai o te mokalate whonua ke wharere kakai. O tau lotonga sāwha. O tau lotonga paloparema mo sāwha e taimini. Homo mea na mo viviri ki ai. O tau kei whainga tāia mo sāwha e taimini. Kai kia haori e tahmea na mo viviri ki ai. Tau kei uku tu ulu ifo. Uku holo e mata tuake. Toto, holo e mata. Mea koe mo viviri ki ai. Kau ke isi whaholo e ahon. Ko o whaka mutolo. E whaitapu e kina mutolo e o tua. Ko kore whakamore atu ka mutolo ka PTOA. Ka pau ku mou si loto mamahi ko mo onipe. Ton bere mo loto mamahi. E fu ai mo onipe e atu ka mutolo. Ko mea ko tau tānoa kai. Ngai foi mo oni au pito pe e whaitapu ki na motoro e o tua pe tataki motoro e o tua pe mau haloto aku mo fia mo moko pe mo ma poro kalama pa mo happy ango motoro kata me go oku fia ai e gutala la umari e tau whai ngā ue io mo kape e motoro au ki veia okay, happy e au mo kata e ea. Kai rewe mai malanga. Kau tatau atu. O whaka modoro.